jednim crnicima u puncima. Lufonija je nekad bila prekrasna zemlja, prije nego što ju je osvojio strašni misteriozo i pretvorio je u ovo. Zašto? Misteriozo se boji da će Gufonci otkriti njegovu tajnu, tajnu velike moći. Sad je trenutak. Limeni, dodaj mi to. Vrlo dobro, ser. Vjetar povoljan, vrijeme povoljno, sve je povoljno. Počinjemo s fokusom. Leti, labrašino, leti, ha, ha. Zbogom šumo, zbogom Lufonci, za, ha, ha. Lufonci u balonu. Opada, ali ovo je neizdrživo. O, hvala ti, Medeni. Vidim da je neki put puno bolje imati ruke nego krila. Pa čuj, duga ruka je dobra da zgrabiš med. Med? Narogušim se sva. Znaš, previše meda je jako štetno za zdravlje. Loše i štetno, ma što ti je, kako med može biti loš, to je meni tako slatko. Ne da hoću svakog dana, meni je to luda hrana, svakog dana moram jesti med. Ne da hoću svakog dana, meni je to luda hrana, svakog dana moram jesti med. Žuti slatki med, ludo volim žuti slatki med. Makar sam i malo strapav kada med je nalije, u osku mučen jako se brezira. Ono časa kada nos na nju žive, moje noge same daju kuliga. Žuti slatki med, ludo volim žuti slatki med. I moliti žutelice da udjele mi med, jer želu da se spasiti, dok tega nada isplati med. Žuti slatki med, ludo volim žuti slatki med. Ludo volim žuti slatki med. Meda hoću svakog dana, meni je to luda hrana, svakog dana moram jesti med. Oh yeah! Čista blufonština. Od meda se kvare zubi. Baš ti je fora, pa ti nemaš zube, gusko je... ti! Padaj, nikad tako nije padalo. Lišće, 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 lišće pada, još uvijek pada i pada.
poleti visoko u nebo i onda bum, bum i apčiha praha biti će posvuda. A lišće će stisnuti i drveće neće dizati i gluponci će ostati uskoro potpuno bez daha. Naprijed tužni. Hvala ti, tiho. Ti si baš prava zmijana. Kako tebe ti ne pišeš tiho? Jer ne mogu kihati. Mi samo drhturimo. Izbušio sam to drvo. Probušio. Prijelom da paca liče na mene, a? Evo ti, na. Je li ti to trebalo? Teče ne govori. O, govori. A, hoće da ti izbušim. Bolje ide izbuši misterioza. To je on. On je bacio taj grozni prašak po cijeloj šumi. Apčihu. Što je s tobom? Zar nemaš ručić za kihanje? Probuši se ti uši. Bez lišća. Drveće nam je ostalo bez lišća. Oj, gdje je to naše lišće? Ma gdje nam je to lišće? Jesena u krivo vrijeme. Ko nam li krade lišće? I kao što znam reći, kad lišće odlistava, vrijeme je za novi list. A sve jedno. Ajoj, Zoki, izgubio sam sve ovahe. Šapu na usta dok kišeš, vidiš da je misteriozo sigurno bacio odvratni prah na šumu. No, ima lijeka za to, uvijek ima lijeka. Samo da se sjetim kojeg. Ma ti uvijek sve. Cijele su mi skroz pošašavile. Hej, a kako si to uspio, Zok? Sitnica moj, sinko moj, eto vidiš, misterije stoljeća na svakom su mom peru. Da, vidiš, istina i znanje, to su lista dva. Mogu li vam pomoći, ser? Malo ste mi prašnjavi. O, moja leđa, pa prestani me udarati, znaš, sav sam strgan. Dopustite mi, ser. Ali nitko me neće pobijediti. Evo ga počinje, idem ja. Jer ti si pravi kit, ti si pobjednik, ti misteriozo, jer ti imaš apsolutno sve.